Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 18 tarík Novembor. Onorár hañsé kissú news loiyaré házir óiyi Arkan Rohingya Public News or torfóttun. Myanmar Arkan state or bútore Mondu Yongchong hoiyaré fara asé dé yíanottún uggúa guru sorainna fua guru soraitó giyé dé cómor mazé Mog bagiye búñ ókkolóre garaiyé dé yían hoói nofaré dé yíanollá bóliyaré é fua íba búñ húçiyaré ziyán ekkán denthéng asé yían síri giyé bóli hoiyaré zana giyé. Aró ziyán ekkán banthéng asé, é banthéng yíanor mazé yó bicí zohóm faiyé bóli hoiyaré zana giyé. Héndilla yar age yó Murungor uggúa fua 45 bosóijja fua bac caittó giyé dé cómor mazé Mog bagir main búñ húçiyaré mori giyé dé. Yían añára yar agor hóboror mazé becá-becí fúnnilam dé asé. Ziín néki e terrorist group Mog bagiye main búñ ókkolóre garaiyé, hé main búñ húçi manúic moredde híin ARSA ar RSO r torfóttun garaiyé bóli hoiyaré Mog bagir channel ókkolóttun Arkanor becá-becí pablik ókkol mori zargói bóli hoiyaré ítarar riport motafek zana giyé. Héndilla aró Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa báiyor nizor zubanottún Bangladecór bálaire nofarái bóli hoiyóne aró fúañti Bangladecór mazé zuddó gorá foredde óile hítara yó sáñt di zaibou bóli hoói Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa báiye nizor zubanottún hoiyé. Bangladecór furan Prime Minister Sheikh Hasinare ziyán ekkán mootor cáñza di zaibou bóli hoiyé, hé cáñza yían nodibólla bóli UN security r court or torfóttun mootor cáñza nodiyóre héndilla ziyól wagaira dilé beétor óibo bóli hoiyóre UN security r riport motafek zana giyé. Aró héndilla ziín néki Bangladecór mazé 1400 manúic mori giyói ar 85,000 manúic zohóm háiye, híinor bisar gorí zaa foribó bóli hoiyóre Bangladecór pablikor riport motafek zana giyé. Myanmar Arkan state or bútottun ódde ar Bangladecór refugee camp or bútottun ziín néki Indiyar mazé manúic ókkol giyé, hé manúic híinoré Indiyar mazé becá-becí nizzaton gorér bóli hoiyóre zana giyé. Aró ziín néki Indiyar mazé pablik ókkol asé, é pablik híine ziín néki Rohingya refugee ókkol asé, híinoré duñrai dibólla bóli riport ókkol gorédde yíano zana giyé. Aijjar hóbor óilde dur, one zodi notun óiye dé óile añárar channel ore subscribe gorí rakó, zeénki notun notun update ókkol tulonor fore fore onorár fo.